Umiarsuup tikinngilaataani immikkoortut sisamaat siulliullugu maannakkut aallakaatittuarput. Hans Anton Lynge Patuakkiata raatiukkut tusarnaagassiarineqarnera. Tusarnaagassiaq nunatta avannarpasinnerusuani illoqarfiit anginngitsut ilaanni ullup ilaata pisimasuinik oqaluttuarinnippoq. Oqaluttuarineqarput illoqarfinnguami inuuneq pissusilersortarnerlu. Inuit ataasiakkaat oqaluttuassartaat eqqarsartarnerallu quianartumik kisiannili piviusorpalaangaarami ilisarsinangaaramilu ippinnaannangajattumik. Tusarnaagassiami inuttaapput Sofia Geisler, Aviaq Petersen, Kai Peter Svendsen, Henrik Fisker, Jakob Lyberth, Kammammi Olsen, aamma Carl Bertel Lynge, Joak Lyberthip 1986-imi aallakaatitassiaa. Nalunaaqutaq qulaaluat missarileraa inuit amerlanersaat iterareersimalerput. Niuertoqarfimmi sulisut sulilereerput, umiarsuaq ataatsimut tikittussaammat piareersarlutik. Atuartut atuariartoreerput, ajoqialli mammatalluni atuartitsiartorluni. Ajoqip nulia uimi makitilerluni nilillarmat eqeertitaareerami makiinnartoq kammalaamminik aliimmik pulaarneqarsimatsiarpoq, pisiniarfilli ammalermat aliit anereerpoq. Soriina utoqqaq assut inuuniluppoq taarteqqajaaqalunilu. Mattarsuullu pisarnermusut oqaaseq peeriartorlugu pulaaramiuk peqqiippaluppallaaqimmat nakorsiaqatigiumallugu inappaa. Eqisimaarlutik napparsimaviup tungaanut aallarmata Mattarsuup uiata Issikiarsip utoqqarmik nalinginnaanngitsumik taaneqartartup nakkutitsiarpai. Issikiarsi eqqarsaasersortartuuvoq sanaaluttartuullunilu. Ullaarlu manna illumi silataani silaqqissuarmut pilluni tupillivoq, inuit ajortumik imminut oqaaserisartagaat anisinniarlugillusooq. Avammullu qiviaraangami takusarpaa qallunaaq umiatsiartaamini eqqisseqqinnaarluni issiasoq. Nilertortaani malartillugit. Allat aallakaasut assut usorinnguatsiaqalugit. Sunaaffa qallunaap taassuma ulinnissaa utaqqigaa nilertumi sarpii morsuuppata aallarniarluni. Atuarfiullu anitsiartarfianiippoq ilinniartitsisoq qallunaaq Arne Molbo Danmarkimut avalavilluni aallartussanngorsimasoq ilaquttani ilagalugit. Kalaallit Nunaanni ilinniartitsisuusimanermini ajornartorsiutigisarsimasaminik eqqarsaasersortorujussuuvoq pingaartumik meeqqat naalanngittarnersuat ilikkartikkuminaannersuallu assut ajorusuutigalugit. Umiarsuup tikinngilaataani asanninneq toqulu. Sulaaffali kisimiinnani. Nuummi Ilinniarfissuarmi ilinniarsimasut ilaat suleqatigilersimasani oqaloqatigileriaraangamiuk ila ilisarnartaqaatit ajornartorsiutimik asserluinnaanik ajornartorsiuteqartoq. Sunaaffa kalaaliugaluarluni aamma meeqqanit atuartitsiniaraluarnermini akornusersugaajuartoq. Isumaqarsimagaluarpammi qallunaat ilinniartitsisut kisimik suliffimminni naalliullutik ilinniartitsiniarsarisut Sunaaffali kalaallit ilinniartitsisut aamma ullut tamaasa inisorsuffittut nipeqartigisoq iserfigisaraat. Tarnillu ilikkagaqarusunngitsut illuanut saatinniaqqaartinnagit sulinertik aallartissinnaanagu. Inuiaat ineriartorusunniartut atuakkatigullu ilinniarsimasunik inuttaqarusoqisut sulisinnaanermi ineritissinnaasaanik tunisinnaanagit tarnaallu pulaffigisinnaanagit misigisimalluni qimanniarnissaat kissaatigilersimavaa. Naak qallunaaqatini aningaasaq piinnavillugu sulisut assiginianngikkaluaqalugit. Ilaannikkut qallunaaqatini pillugit kalaallinut kanngusuttarpoq. Kalaallit Nunaanni sulinerup aningaasanik iluanaarfiujunnaarnera eqqartuleraangassuk isumaa killormut saattaraluarpoq. Aammali ullut tamaasa atuarfimmi najortuartuugamigit asuli ajuallatsinnissaat angorusukkunnaartarlugu. Kalaallini ulluinnarni nunaqqatigisimasamini qaninnerusutut isigisertagaa tassa eqqumiitsuliortoq. Naak nammineq annertuumik kalaallisut oqalussinnaanngikkaluarluni eqqumiitsuliortorlu qallunaatut oqalunnissamut ilinniarsimanngikkaluarluni taamaattoq oqaa qituluallattarmat imminnut paaseqatigiittarput. Pingaartumik eqqumiitsuliortup eqqumiitsuliai tamatumani aallaavigeriarlugit oqaatsit oqaasiviunngitsut ussersornerpassualli atorlugit imminnut oqaloqatigiittarput. Eqqumiitsuliortorlu oqaluttuaraangami oqartarpoq soorlu aatsaat paasineqartutut misigisarluni ilinniartitsisoq Arne Molbo oqaloqatigigaangamiuk. Oqaatsinili ilasarpai oqaatsinik oqaasiviunngitsunik nassaaraluttuarlutik marluinnaallutik atortakkaminnik suut oqaasiusimagaluarnerput. Eqqumiitsuliortoq oqaloqatigigaangamiuk isumaqartarpoq kalaaliusup tarninga iserfigingajattarlugu. Ilumoorsorilluinnarpaa eqqumiitsuliortup kalaaliussuseq tamaat ilumini pigigaa, oqaloqatigitillugulu soorlu matu taqqamunga ammasoq ikersilaartarlugu. Inuunerlu nammineq eqqortumik atisinnaanngisani takusarlugu. Soorluluunniit illu saneqqutilerlugu igalaavisigut ilumut qiviartarluni. Illu iserfigerusukkaluarlugu pileriffigisartakkani akornuteqarnermilli namminerlu tunuliaquttami noqitsinerinik pissuteqartumik akilerneqarluni aalariarfiginngitsoortakkani. Noqarutaarusuttaraluarpoq inuit nunaqqatigisani inuuneranni atueqatigerusullugit. Kanngusuutigisarpaa nammineq inuttut naleqarnerusutut pisortat tungaannit pineqarami. Aallaqqaataani illaatigineqarujussuarsimavoq niaqulaarsuarneqarlunilu. Tassaana aningaasarsiami annerussutaa uterteriaraluarsimagaa itigarujussuarluni. Imermik-una tunineqartarnertik taamaatikkumasimagaa inuit imertartuartut isigisaraluarlugit nammineq imertanngisaannarnertik kanngusuutigalugu. Pingaartumillu illoqartitaanertik ajoqusuutigisarpaa kiserliornermik pilersitsisarmat. Nunatsinnut aallalersinnatik sapaatip akunnerini marlunni paasisinniarneqaramik oqaluttuunneqarsimapput kalaallit inussiarnersuusut ilakkuminartuullutik assullu imminnut pulaaqattaattarlutik. Tikikkamik paaseriaqaa pulaartussanik utaqqiinnaraluarunik utaqqilussinnartussaallutik. Atuartitami ilaat nalliullutik kaffisoriartoqqusisanermata pinngitsoorani qaasarsimavoq. Qaasaleqqaarami soorlu illumut qaaffimminut iserlunilu illup ilua nipaaruteriasaartoq. Meeqqat kiaguppaseqisut uneriasaartut angajoqqaallu ajukkuppalulersut. Qaasullu allat oqalukkunnaartut. Soorlumi illup iserfigisap ilua tamarmi anersaartortueruttoq. Periusissaarussimanermini isumaliutit arlalissuit niaqqumini pinnguisarsimavai. Kalaallit Nunaanniinnini tamaat qaqajarlugu isumasiorniartaraluarpaa. Inernerli ataaseq uniffigerusuttagaa tassa suliartorlutinuna maaniittutit. Isumaliuterpassuit suliniarnerup ilungersunartup aporfissaqartuaannartullu maanna Kalaallit Nunaanni sulinermi qaangiukkiartulersup qasukkartissimasai puigorsimavai. atuartunut ilisimasassanik tuniniaraluarlugit ajornartorsiornartunut tunniutiinnaqqajaaneq kingunerisimavaat. Atuakkat pigisaasut allatut ajornartumik atuinnartariaqalersissimavai, atuartitsinermut piareersaanerup pisariaqarnera tunulliukkiartuaartissimallugu. Maleruutiinnarnerulersimalluni atuartitsissutigisanilu itinerusumik eqqarsaatissarsiffiginagit tunniunniaannartalersimallugit. Siuneqartumi Kalaallit Nunaanni atuartitsineq ingerlasoriuaannartarpaa. Takorloorniartaraluarpaa qanoq ililluni qallunaat nunaannisut atuakkanik atuarsinnaanngornissamut piumasaasut angusinnaanerlugit. Qanoq ililluni atuakkanik paasinninneq atuartuni nalilersorsinnaassanerlugu qallunaatut ilinniartitsinermini atuakkani naammaannartumik oqimaassuseqartuuinnartillugit. Qallunaaqatini apersoraluaraangamigit paasisitsiniaallutik atuartitsisut uumaatsunullu tunngasunik ilinniagassanik tunniussiniarsarisut naasuitsumik akissutiffigineq ajorpai. Sunarpiaq ajornartorsiutaanersoq ersarissumik paasiniaasaarlugu pisunut maleruutinnalerneq ajornartorsiornannginnersaasutut tiguinnaqqajaalersimavaa. Tamannalu ilinniartitsisoqataasa pingaartumik kalaallit malugisimavaat sukalavallaarunnaarneqartarlugulu, namminerli malugisimanngilaa eqqorluinnartumik iliornerutikkamiuk. Anitsiartuni Qimajuitsut Malakinnguarlu Ernersiarlu atuarfiup teqeqquisa ilaanni unillutik nikorfapput sivikitsumik imminnut attoqattaallutik. Arlartik arpalluni aallariassanersoq tamarmik immikkut sissueqqissaarpaat. Marluinnaallutillu attortaannerminni allanut isiginngillat imminnuinnaq sammigamik. Taamaalluni Ernersiap Malakinnguaq attoriarlugu aallariarpoq avammuinnaq saariaataa. Siunerminiittut isiginnginnamigit aallariatsiaannarluni anitsiartitsisoq Arne Molbo niaqquminik naavisigut aporpaa kinguporsortillugu. Malakinnguup taamaalisoq takugaluarlugu illarnermut nunamut uppiinnarpoq. Arne Molbolli Ernersiaq annoraavata saavatigut tiguaa oqaluullugulu eqqissisimanerusumik siumullu isigaluni peqqullugu. Ernersiaq angerpoq. Malakinnguarli illarnermit nunami niuuttoq qimarratigalugu ungaluukkat tungaannut arpaannaq ineqaraluanngilaq. Malakinnguaq nikuippoq arpaannarlu Ernersiaq punngujoorluni malilerlugu. Atuartorpassuit akulloqquillugit sangoriallaqqeqaluni annerillu tunuinut toqqortarluni Ernersiaq qanillattorpaa. Taanna qinerluaqisoq malersortini qineraluarlugu. Malakinnguaq peqikannerluni Ernersiamut qanillattorpoq anneri ilaata Matiap tunuaniilluni. Ernersiarlu qinissaqaartoq Matiap tunuanit illuariasaarpoq, tassalu kammani sianigitinnagu tikilluareerlugu attorpaa ingerlaannarlu qimaalluni aallarluni. Ernersiaq tupannermit periusissaarukkaluallaataa malillugu aallarpoq. Arne Molbop nukappiaqqat taakku marluk isiminik malitsiarpai. Avatersuali qiviallaaneruaa qatsoquloorluni uffa tamassa umiatsiaat avammukaasut usoqerpaseqalugit isigisarlugit. Anitsiartitsiartorluni sissamut umiatsiani pitussimalluarnersoq takuniarlugu qiviarami angut ilisarinagu umiatsiamini issiaannartoq takuaa. Ilisariniarlugu ilisarilerpaa sunaaffaana Bent Nielseni umiatsiartaamini issiasoq soorlulu aallarniarnani. Hvorfor mon, Bent Nielsen? Isummamigut usoqitsaappaa nukinngiseqarani aallariartorsinnaasoq, suliartoqqaarani aallariartorsinnaasoq, atuarfimmillu pituttugaanani aallariartorsinnaasoq. Taamatut inuullaraanni. Ulluni kingullerni natsimasarsimammat Arne Molbo nammineq aallartarsimanngilaq, massakkullu assut neqiguummeqaluarpoq. Tassamiuna puisinnguit neqaat nutaatillugu mamaringaaramiuk pinngitsoorsinnaajunnaarsimagaa pingaartumillu nuliata meeraasalu. Nulia oqarfigisarpaa nerisassamik taama kalaallinut naleqqutsigisumik peqanngeqqoortoq. Kalaallillu nunaanniitilluni inuiaat pissusiat malinniartariaqarmat aammattaaq nammineq puisi pisiaq namminerluunniit pisani pinngitsooratik nerisariaqassallugu. Nuliata isumaqatigilluinnarsimavaa. Qallunaaqataasali neqiliorsimatillugit pulaarumaneq ajorsimavaat tipersuarooq naapittagartik qinngaminnut tipigissuinnarnik naajumasunut isertissallugu saperamikku. Ilami ilannguit oqartaraat narlunngunaralugu. Malakinnguaq arpaannaq saneqquppoq. Ernersiap pitutalittullusooq malikkaani. Paali taama piniarani Ernersiaq sangusinnaajunnaarersoq siuninnguanut illuarpoq. Ernersiallu apunngitsoortussaannginnamiuk aporpaa uppitillugu namminerlu niuanut naalluni ukuvoq qalleqqinnaarlugu. Malakinnguup illaatigileraani nikuinniapallakkami tuaviinnaq nikuippoq. Paaliilli nalaannarpoq niaqqi taliminut putsillugu timaalu sajuttuinnaalluni qiavoq nipitunaveersaarussaraluaminik. Arne Molboep tuaviinnaq ornippaa uniisigullu tigugamiuk nikuitillugu. Paaliit qiajuarsinnarpoq imangerneq ajulerluni. Arne Molboellu apersorpaa annersimanersoq. Paaliit oqalussinnaanngilaq, akiumanngivippoq. Taava sianeq isaaqqusilluni sianerpoq. Arne Molboep meeqqat katersarsuanngorlutik ungalusimannittut saappai iseriartoqqullugillu suangallugit. Meeqqat pinartumik pisoqanngimmat arriitsorsuarmik piumarpasinngeqalutik iseriartorput. Taamaalisorlu Paaliit Arne Molboep tigumminninneranit iperartillaataa ungaluukkat matuata ammasup tungaanut aallarpoq arpaannaq. Arne Molboep suaartarniaraani taama tarsialuinnarpoq qiajunnaavilluni oqillatsisimaqalunilu illuminnut taamak ineqaraluanngilaq. Arne Molboep allatut ajornartumik periusissaarukkami atuarfimmut iseriartuinnarpoq. Ernersiaq Malakinnguarlu eqisimaarlutik inimut atuarfigisartakkaminnut iseriartorput. Paalersuaq aporakku annerpit? Naa, naarsuisingut aporakku anninngilanga. Ilami naarsui. Qiateqqinnaarlugu. Illiunut qanoq ilillutit orlusutit? Niorsuanuuna naallunga orlusunga. Qalleqqinnaarlugu. Immaqaana arnaatiginiarta. Aammalersuaq. Aatsaat matu tununngallugu inginnialissasut Paaliip angutaa takkuppoq annuttuinnaalluni. Ingerlaannaq Ernersiaq assani isaarlugit ornippaa. Sianigisaqaranilu tununngangajammat annoravata nasaasaagut tigoriaataa imminut saatikkamiuk saanniariaraani isaarujussuarpaa uppitillugu. Ernersiaq tupannermut natermut avaarlunilu nipini tamaa qissaserpoq. Taamaalisorlu ilinniartitsisussaat Maaliaanna iserpoq. Sunaana? Uumakassaamuna paniga persuttarsimammagu pillariga. Suunuku meerarsuit, satan! Meeqqat tamarmik annilaarsimarpalooqalutik Paaliip ataataa kisiat nakkuppaat. Ernersiap qiarpalua nipitooq kisimi tusarsaavoq. Suusimagamiuk? Oqareerpunga persuttarsimagamiuk. Persuttanngilaa piniarnani una apora. Malakinnguaq qiangajassimalluni oqarpallappoq. Oqarpoq persuttarsimagaani naavisigullu tilluarlugu. Pitsaaneruvoq atuarfiup pisortaa oqaloqatigigukku. Malakinnguaq Ernersiarlu qaagitsi. Ernersiaq qiajunnaarlutit. Kina anitsiartitsigami? Arnersuaq. Sisamaallutik atuarfiup allaffiata tungaanut aallarput. Malakinnguakkut Ernersiarlu sapinngisaminnik Maaliaanna qaninniarpaat qimaaffissatuarisutut illugu. Paaliillu ataataa kingulliulluni malinnippoq. Allaffimmioq aperaat atuarfiup pisortaa sumiinnersoq. Akivai erniinnannguaq takkutissasoq. Maaliaannallu allaffimmioq qinnuigaa Arne Molbo ilanngullugu aggeqqullugu. Kinguninnguaq atuarfiup pisortaa Arne Molbo aappisaatigalugu iserpoq. Takanna ingeriarlusi susoqarami. Ernersiaq imangerneq ajulerluni siutinilu kisiat patissimallugu nikorfaannarpoq, qulliinilu isiminit nakkaasut puilisumeersutut saamimmi atsipaavanik allartertarpai. Kakkia qingaanit nakkartarpoq. Malakinnguaq kammammi qanillugu nikorfavoq. Paaliip ataatarsua qiangajassaasunginnarmik kamaallugu qissimittarpaa. Ikinngunnilu illersorusungaaraluaramiuk imminut tuppallersarpoq allinguni utaqqili. Aappaatigulli aalariaasinnguit sissuerniarsarai aamma nammineq saassunneqassasoraluni. Taamaattumik inersimasut malunnarsaarluni qanillattorniarsarai kammani assaatigut tigummiarlugu ulorianartumik qimagutsinniarsaralugu. Nå, Arne, hvad skete der? Arne Muulbuup takusimasani oqaluttuarai qanorlu Paaliit angerlarsimasoq. Oqarpoq tilluarsimagaani persuttarsimagaanilu. Paniga taama oqarsimaguni sallunavianngilaq. Ernersiaq, tilluarlugulu persuttarakku. Ernersiaq niaquinnarminik nangartarpoq. Oqarpoq tilluarsimagit. Tilluanngilaa persuttarnagulu. Malakinnguup akissuppaa. Illit oqaluutinngilakkit. Suna ajornartorsiutaanersoq paasisariaqarparput. Malakinnguaq, Ernersiaq tilluaatillugu persuttaatillugu takuiuk? Naamik. Arne Molbo, gjorde du? Nej, jeg tror ikke, der sker andet end almindelig sammenstød. Hun fik heller ikke skrammer. Panigami oqarpoq tilluarsimagaani persuttarlunilu. Meeqqat atuartitasi sianiginnerusariaqarpasi. Meeqqagut unatartikkiartorlugit atuariartortinik ajorpagut. Kisiannimi illuna meeraq illersorsinnaanngitsoq patippat. Takoriassagit, meeraq ilinninngaanniit pissaaneqannginnerutigisoq sooq paasiniaqqaanngilatit, aamma sooq taama sakkortutigisumik patippiuk? Illersoriarsinnaanngitsut taama sakkortutigisumik pisarnagit. Pisariaqanngilaq, paasiniaqqaassallunga. Paniga qialluni angerlarpoq. Tulliani qiatinneqarpat qiatitsisoq pisassaanik piumaarpara. Ilissi tamakku saperussigit, uagut sapinngilagut. Ullumi Paniga atuariartoqqissanngilaq. Uanga aalajangerumaarpara qaqugu atuariartoqqissasoq. Taama oqaloreerlunilu Paaliip ataataa tuaviinnaq kaajallakkami matup tungaanut aallarpoq. Anilivinnerminilu nukappiaqqat nikorfasut tasiorlutik isikkorluppai uteriamisaartillugit uloriartingaaramigit. Qaa, aamma ilissi inissinnukaannarniaritsi. Malakinnguup Ernersiaq eqisimmiuppaa, Maaliannallu nukappiaqqat marluk taakku tunuaniikkami qiasunngunartumik nalligiummerpai. Malakinnguup qarliisa nului ilaartorsimasut, Ernersiallu annoraavata ikusia alissimalluni. Salulluni qajannarpasillunilu ukiumunullu naleqqiulluni mikilluni. Imangerneq ajulerluni suli sorlummigartoq kakkini qinngamigut ningikkaluaq ilummut morsutseqattaarpalullugu. Isumaliorpoq angajoqqaat meeqqaminnik ingasaattorsuarmik sernissaasartut qaquguuku nungunniartut. Arne Molbo atuarfiup pisortaata allaffiani uninngaannarallarpoq. Pisimasoq taamaattoq aatsaat takunngilaa, aatsaalli taama sakkortutigitillugu naammattoorpaa. Assut kusanaagaa atuarfiullu pisortaa qinnuigaa politiinut nalunaarutigeqqullugu. Taamaaliornianngippat nammineq nalunaarutigiumaaramiuk. Atuarfiup pisortaata tamanna eqqarsaatigiumallugu akivoq. Maalianna inimut atuartitsivigisaminut iserami Malakinnguakkut Ernersiarlu inaannut ingeqquai. Ernersiaq qiarusaartuaannarpoq siunni patissimallugu. Ernersiaq, tassa qiajunnaarlutit. Meeqqat nipangiinnarput pisimasoq suli uaneralaarsuarmiitittutut. Maaliannap takusinnaavaa assorsuaq annilaartinneqarsimasut sulilu tamanna qaanginngikkaat. Ernersiaq qiviartarpaat aperiniartutut illugu. Ulluinnarni atuaqatertik soqutigivallaanngisartik soorlu aatsaat pissanganartorsuartut isigileraat. Soorluluunniit sapiitsuliorsimasutut isigigaat. Maalianna, ajornaqaaruk siutaa annernarnermi iluatigut nakorsiaqatigilara. Aat, Ernersiaq atagu takulara. Maaliannap Ernersiaq ornippaa. Nujaalu illuarteriarlugu siutaa misissulerlugu. Kissarululluni aappilorujuttuinnaavoq. Isumaliorporlu immaqa pitsaanerussasoq nakorsamut takutikkiartoraanni. Tassami nakorsamut takutikkiartoraanni ajunnginnerussaaq. Uanga ilagissavakkit. Ilissi tassani uninngaannarlusi ilinniagassarsi atuassavarsi. Qupperneq 62-imi Kanajoq suluppaagarlu. Qupperneq 64-ip naaneranut. Nipiliussanngilasi? Aap. Qanorliaasiit nipiliortut oqaatigissavasi? Aap. Maaliannap ernersiaq tasissiuppaa atuarfimmillu aniartulernermini allaffimmut aqqusaarpoq atuarfiup pisortaa oqarfigiartorlugu. Ernersiaq nakorsiatissagamiuk siumminik anniarpallaaqimmat. Taava atuarfimmit anipput napparsimaviullu tungaanut aallarlutik. Seqernup qinngorpaa, nunarput qorsoqisoq, avataanilu ima iluliarasaq, qaqqallu portusut, inngisaqqallorivik, kusanassusertinittarpaat. Ilami nunanga kusanangassuseq ilinni takusassavoq. Nunanit allanit kiattumiittunit ajornerunngivilluni. Taamaammat uagut ilinni ittuusugut qimavissussallutik saperparput ilinni immata pinnersut pinngortitaat pigisatta erlinnarnersaat. Niisikkut suliatik inersimalerpaat karsimullu ingillutik nillarserlutik natsatik saniminnut ilillugit. Ortorsuaq inuusuttunnguugami qasuallaanngilaq. Tuumarsili attuerujussuarsimanngikkaluarluni anertikkarpoq. Soorlu qimmeq utoqqalilluni kiassuup ataani oqqaminik anillaasoq nillorserniarluni. Ortoq ilaginngikkaluarutsigit qaqugu inissagaluarnerpugut. Ortumiunut pisinnaasukassak. Inuusuttunnguullu tassa misigisartuukassanngoraarputit. Arnaatinnguit mamarpa? Unarsuarliaasiit. Illimmi nulia moorpa? Aa, putoqqalerama oqaluttuukkumaarpakka, maanna putoqqannginnama oqaluttuutissaanngilakkit. Qaqugu putoqqaniarpit? Aa, arnaatinnguit ornikkukku. Niisiaa, suna saassutissavarput? Naalagaasaq utaqqiinnarallartigu. Atannguaasiit ilimagineqaranni takkutissooq. Sumilliaasiit suliassissuaatigut. Ortua, illit inuusuttunnguuvutit, sukulussaataaruppunga sukulussarsiutilaarallannga. Naalagaasaq takkuuppoq oqarfigiumaarpara. Uanga niukassaakka naamik arpaatissaajunnaaramik. Qaa? Aajuku akissutit, imminut sukkulaannguamik akiliinnarumaarputit. Ortorsuaq tuaviusukaarluni aniartorpoq. Suliffini qimalaassallugu ajorinngivippaa sioraasat nussorneri qatsutivissimagamigit. Quersuup matua naaleeraalu naalagaasaq teqeqqumit nueriasaarpoq. Suit? Tuumarsiuna sukulussiniukkiga. Inerpisi? Suu, nussugassat tamaasa inerpagut. Qaami, tuaviorlutit. Arpaannaq. Yes. Tunussutigiillutik aallarput. Ortorsuaq pisiniarfiup tungaanut naalagaasarlu quersuaq toqqap illuanut. Niisikkut Tuumarsilu tikippai eqqisseqqinnaarlutik karsimut ingillutik oqaloqatigiittut. Naamimi malakinnguaq ajornaqaaq. Ullaarliaasiit itersarakku makinni ajuleraluarpoq. Tiissaanik tunereerlugu orsiinnarlugu uterama siniffimminut ingissimavoq. Qallunaartani illuani tigullugu ajornaqaaq. Uagut meerarsuagut inertiterama qujanarpallaaqaat, nammineq aningaasarsiuleramik iluaallaqaat. Imaallaat uanga aningaasarsiannguaq kisima isumalluutigiunnaarpagu. Juunarsiaasinuna upernaaq angusallarami maanna puisit akuttoriarmata neqinnguit qerisitagut iluaqutigisorsuanngorpagut. Ilami qerisitsivik iluarpoq. Nammineq qerisitsivitsi ulikkaarsimagamikku neqinik appanik miternillu qerisitsivippoq immeramikku suna taama qujanartiginerpoq. Tamassa inuulluutigaagut. Taanna naalakkaminik akuerineqarluni nikittarami assut iluaqutaavoq, iluaqussuaruna. Tassamiaasiit piniaqqissussanngorlugu perortitat. Uagut angalaallaraangatta tikittaraangatta susaarluta. Niisiaq, qanoq taama oqassuit? Aammami uanga nerisassaannannguatsinnik pinialuttarama qerititsiveqarnangalu. Aammami nerisorsuunnginnatta ikattunillu pilersugaqarnanga aningaasarsiakka naammattarmata. Arnartaqarani ajortorsuuvoq. Nuliaqqinniarit. Arnakassaat taama mianernartigisoq naamik nuliarfiunngilaq. Piumanngitsuusaartartorsuinukua. Unnugu qaangiuttoorniarunarpugut, Malakinnguarlu uatsinnut neriartorniarisi, qiteqqukkut nuliara oqarfigissuara qaqitseqqullugu. Ilaana quinassaqaaq. Naalagaasaq tusarnaaginnarsimagaluartoq akuleruppoq. Qaa Niisi, nuliaqqinniarit. Panissuarma akullersaa tamassa uissaarusimaarluni isumalumiisaartartorsuuvoq. Utaqqiinnarpoq, allaffigeqiuk, uanga sianiinngitsuusaaginnassuara. Itigartillarpagami. Taama uinikkusutsigisoq. Itigartinnavianngilaatit. Niisi ilumigut pileritsappoq. Aasartorsuanngormat misigisimasarpoq soorlu illu arnartaqanngitsoq suli ukiorsiortuusoq. Allaffigisuuguniuk. Kisianni aamma qanoq akissutisissava? Namminermi suli inuusuttorsuugaluarpoq. Ilumigulli malugisimasarpoq ajorsarsimasutut ajorsarnerlu tamanna ajugaaninngortissallugu aqqut takivallaatut takorloorajuppaa. Emilia takkuttaraluarpormi tiingagunarluni. Kisianniuna nuannarivallaanngikkaa nakerivallaarnagulu. Malakinnguamut sukangariartaannarmat aammalu Malakinnguup nuannarivallaanngimmagu. Nukappiaanini ajorinngikkaluarpaa aappaatigulli aamma qatsutivittarlugu. Pingaartumik illumi ilua avaanngunarsilluinnaraangat. Malakinnguullu atisai iluarsartariaqarluinnaleraangata. Ortorsuaq sukuluorsereersimalluni takkuppoq. Aak, aajuku sukuluussatit, aajuku utertutit. Aa, qujanannguaruna, imminut akilerpit? Nungoreerpoq. Sooruna kina taama ajuummisaarpalutsigisoq? Immaqaana arnaata allamik oqaloqateqarsimasoq. Nipangerniarilli. Ortua atali sukanganiarpallaarnak. Toqussuuvoq. Kina? Kina? Taannapalaaq. Ortuliata pilersaaruteqapilunnak immaqaana suunngitsumik pisimasoq. Atagu sissiukka qaava tamaat ilisaajassuarsi. Kiitiup aasassai orujoorsuit kaapilillu tiguinnarianngorlugit inississuasi aqqusernup sinaanut. Andreasip trukkinik inaalikkiartortassuai. Issarli aaqqullugit qinnuigisaraluarpakka. Aatsaannguaq sianerfigaakka aasariaqalermatigit. Quersuatoqqamit sisamaallutik aniartorput sissiukkami iluarsaassassat iluarsaakkiartorlugit. Sulisut allat suliaminnik nakkussipput, inuusuttuaqqallu nivattut ilaatigut taaka assortuuppaloriartarput. Ila kannamitaavaana qallunaaq sooq aallarnianngitsoq. Ullaarlu umiatsiamini issialerpoq. Mannalu silang. Ortua, illit Qallunaat Nunaanni atuarsimasorsuuvutit, suaaqqiuk sooq aallarniannginnersoq? Illit suaaqqiuk, uanga susassarinngilara. Aa, isumarsuarminik. Qanormitaavaana atilik? Ativimminik qanoq ateqaraluarnerpoq, siffiaqqortumik taasarpaat, siornaana aatsaat tikittoq. Ukuuku sorpakkut paniata inalliap barakkimut pulaartarlugu sammisimagamiuk, arni oqaluttuussimagaa qarleqartorujuk siffiaqqortuumik, tassa taamanerniit siffiaqqortuumik taasalersimavaat. Qarliimmiuku siffiaqqortuut aamma tassanngaannaq takussaajunnaartut. Qanga niuertoq putoorutooq siffiaqqortooqaraluartoq. Taannamiuna putooruttut pisinnaasukassat. Qallunaaqanngeqqoorput taama pisinnaatigisumik. Nakuarsuugami angisoorsuullunilu tassalu eqaassuarmik ajorfeqarani. Tassa taassuma timersornermut takorleqqaarpaatigut ilinniartittarlutalu qanga inuusukkallaratta. Ilami nappartarsiuk orsumik ulikkaartoq kivikkaangamigit oqigalugu tupinnaqaaq. Kiiluilu oqaatigalugit tassa taamaalilluni oqaluttuuttarpaatigut oqimaalutarlugit kukkuussananilu. Qilalukkanut qassussuit qilaluartallit amualerunigit, amualerunigit oqigilleraangamigit ila tupinnaqaaq. Taliinnarminik pisullaruni makku qernertorsuup ikaarutaa atuarlugit aappakajusaaleruni Ilumut talerissorsuaq asulu nuliilu tamarmik inuttut inuugamik inuttullu oqalullutik putooruttoormiunut oqaluttuassartalipilorujussuugaluaq inutsialassuugami. Qanga tamaaniikkami. Qangangaatsiaq uagut inuusuttuunitta nalaani qujassutissaqarfigeqaarput qangarpiaq ukiui eqqaamanngilara naalagaat suli tikinngitsoq immaqaana aamma taassuma tusaamassagaa. 20 30-kkunni tusaamagaluarpara kisianni qangarpiaq tamaaniissimanersoq naluara. Massakkullu qallunaat tamaaniittartut ajornaqaat inussiarniinnermi. Nammineq siulliulluni tungaanut saalluni qungujunngikkaanni naamik qungujuttussaanngillat. Ilarsuimmi ukua aningaasannarniaannarlutik maaniittartorsuit. Taakku marluk oqaatigisarpaat tallatoorsuakkut aappaluttukassallu qujanaannarpunngooq. Tallatoorsuaq sanatinniaraanni namminersortuugamimi kisianni siumut akileqqaarlugu. Akilinngileraanni eqqartuussut taangulillassuaq. Unali aappaluttukassammik pisagarput suliffiminngooq anartarpoq anartarfittut sapaatip akunneranut ataasiaannarlugu anittarniassammassuk sipaarniarluni. Ila taannaalluni qanoq kanngusuusaarnartartiginerpoq. Qanoq periusissaaleqinartartigaa. Taannami tallatoorsuaq inuusukkallarmanngooq tamaani sanajartortoq. Qallunaaqataasa uattarisarsimagamikku, uattarsimagamikku, oqarfigigaangamikkugooq nateq aluttoruk 5 kronisissuutit, tassagooq aluttortarpaa. Tassa allatut ajornartumik 5 kronimik tunisarsimavaat, qanoq oqarsuaq qernertigiga. Qanoq 5 kroniinnarmut taamaattassuaq. Naamik nalugaanni uppernanngingajapporluunniit. Tassa ilumoorsimavoq, sumut atorniarluni taama iluatigitigisimaqanerpai, tassalu aallarnaveerluni tamaanga kisarluni. Unnia iserlugu illuat ilua soqanngilaq. Aningaasaassuanigooq sumut atortarsimanerpai, immaqaana aqajaqqumini toqqortarsimagai. Una Siimukuluukkut paniat arnaatigigaluaramiuk, arnarngata avissimavaa taamagooq tigumatigisopilussuaq perleringajammani. Ajornaqaarooq najulersimagaluaramiuk. Taaniakkununa illukua pisiarisimagaa akikinaavillugu. Perlilertigilermanigooq qiusingajallunilu avillaramiuk. Kissarsuugut soorlu orsorsaanik illeruttaraa. Kiaagooq sulinerani alligaangamiuk pingasunngorlunilu millillugulu. Soraarnissaanunngooq igganniarlugu akissamini qinuguni itigartippani utaqqiinnalissaaq. Soraarunigooq angerlassooq qillertuusakassaaq neqersuit. Taakkuunngippata akunngi inaluakassaaq qillertuusaq ataaseq uuma qanoq perlilernartiga. Qujanarmiuna avissimagaa imaallaat tamassa Johansip arnaatigissaarutigaa. Taannamiuna Siimukuluukkut paniat inuk nuannersoq. Asulu qiimaqaluni illarumatoqalunilu. Aa, immaqami assut uttunnguit ortut nalunngilai. Qanoq aamma? Ortua qanoq inuusuttoqatigalugu nalussuiuk? Uanga taamaattuunnginnama aamma uannit angajulliugami. Qanoq ittuunnginnavit? Arnarpassuarnik katersisuunnginnama maani arnartagut tamaasa pisinnaanaviannginnakkit. Taama arnaq qiviallattaartigisaraatsit. Taamaanngilarli. Aa, kinaasaviuk? Nalusat. Qanoruna oqaatigigaatsit qanormaa? Kikkut. Kikkuttoq. Assukeqaaq kikkut. Kinaana ilagiit takuneqarsimasutit? Soormi takuneqaraluaruma. Unnia eqisimaarlugu. Ortut eqisimaarlugu. Qanoq ippa? Illit qanoq ippa? Tuumarsersuaraasiit asuli oqaluleqaaq. Nisiaq allamut sangusalaarallaat. Nuannaringaatinuna akiunngiinnaruk. Uanga ortuugaluaruma Siimukuluukkut paniat Johansimik atorniartassagaluarpara, aa, unali pikkunaruna. Tassamaanga pinnerneqarpoq. Aa, kinamiaasit? Nisiaq, qaa ikiorniannga unarsuaraasiit nipangerneq ajuleqaaq. Unitsiinnaaq unammineq nipangissooq. Naalagaasara ukua GTO-p aasassaa qanoq iliussuagut? Palitsimut iliinnassuasi, Andreasi oqarfigissavara, aa, illilluunniit Ortu, Andreasi oqarfigiartorooq, Palitsininngooq. Sumiippa? Quersuartaamiittoq takuara. Ortorsuaq quersuartaamut aallarpoq. Tuumarsiaq, uagut ukua akiartarlugit piareersartigit. Ruujorit akileriillutik tigusarpaat tukimullu saatillugit Palitsimut issuariaannanngorlugit ilioraleraat Andreasi quersuartaamut trukkerluni sukkalisaaginnaq anillappoq. Sissiukkallu tungaanut ingerlalerluni. Ortorsuaq tunuani arpaannaq takkuppoq. Antariarsilu tunuanit kusaginngippaloqalugu isigisarlugu. Uunga, uunga iliinnaruk. Palitsi nunamut tutsimmagu ruujorinik immileraat naalagaasaq oqarpoq. Antariarsia, una kaapilersuaq GTO-p aasussaavaa. Aqqusernup sinaanut iliartoriassagit biilinik kraninilluunniit tigoriaannanngorlugu. Antariarsip kaapili qanillattorpaa ajassaataanillu qalunialeraa naalagaasaq suangavoq. Palitsimi aalleriarlutit! Antariarsip trukki kinguporsortippaa sangujartuutigaluni. Taava siumut aallariarpoq. Quersuatoqqallu eqqaani palitsit qaleriiaarsimasut tungaannut aallarluni. Ortorsuup uniinnarluni isigiinnaleraa naalagaasap pivaa. Tamaani nikorfaannarnak ilatit ikiorniakkit. Ortorsuaq kaajallappoq ilanilu ruujorinik qilertakkaanik palitsimut issoraasut sanilingerlugit. Akiaqatissaqannginnamili ruujorit tigoriaannanngorlugit nakkaatilerpai. Sissuerlutit. Tassalu tusarnaareerparput umiarsuup tikinngilaataani immikkoortut sisamaat. Joaka Lyberthimit 1986-imi aallakaatitassiaq. Hans Anton Lyngep Atuakkiaata raatiukkut tusarnaagassiarineqarnera. Tusarnaagassiaq Nunatta Avannarpasinnerusuani illoqarfiit anginngitsut ilaanni ullup ilaata pisimasuinik oqaluttuarinnippoq. Oqaluttuarineqarput illoqarfinnguami inuuneq pissusilersortarnerlu. Inuit ataasiakkaat oqaluttuassartaat eqqarsartarnerallu quianartumik kisiannili piviusorpalaangaarami ilisarsinangaaramilu ippinnaannangajattumik. Tusarnaagassiami inuttaapput Sofia Geisler, Aviaq Petersen, Kaj Peter Svendsen, Henrik Fisker, Jakob Lyberth, Gamma Olsen aamma Carl Bertel Lynge.